Can you please call the hearing number for the record? This is Commission hearing number 25 of Friday, 8th November 2019, in the case of 007, Angelin Labiche, case 0024, Amusalavi Carolus, case 0049, Hester Sylvia Grele, case 0094, Ramesh Naidu. Thank you. Before we call the first witness, I would just like to talk a little bit about what happened yesterday. There was a lot of drama here yesterday arising from the testimony of Mr. Tera Moji. We had a situation, this commission is in the unenviable position of trying to please everybody. We're about reconciliation. We're not about creating further divisions between people. Mr. Tera Moji spoke about Mr. Antoine Wawo on Facebook. Other people on Facebook decided to come to the defense of Mr. Tera Moji. Mr. Antoine was called a terrorist by somebody. He came to the premises of the commission very upset because he was about to travel to Abu Dhabi and he was concerned about the impact on his entry into that country and his relationship with his employer having been identified as a terrorist. To try and alleviate the situation and address his concerns, the commission provided him with a letter to say that he does not have any criminal records and he's not a terrorist, as mentioned on social media. We also have another gentleman here with us this morning who was named by Mr. Tera Moji as having various allegations, I think, were made. And he would like the opportunity to refute those allegations himself. So we are allowing him that opportunity. I would just like to reiterate, in the letters that we send to every person appearing before this commission, we do stress that you should not make allegations against people when those persons have not previously been given the opportunity to answer those allegations. Yesterday, we heard numerous allegations against numerous persons. All of those people named will be contacted by the commission and given the opportunity to respond to those allegations. But for now, we have this gentleman who you came yesterday too, I believe, and you've come back today. What was his name? Martin Aglai. Martin Aglai. Okay, please come forward. I, I, Martin Aglai, Martin Aglai, swear that the evidence swear that the evidence I shall give I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. And nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you. So thank you for coming this morning, and we're very happy to give you the opportunity to refute the allegations that were made against you, as is your right. So I hand the floor to you. Thank you. Madam Chair, Commissioners, good morning. The reason why I'm here, yes, I will obviously speak in Creole. The reason why I'm here, I want to refute all the allegations made by Mr. Roger Teremolji, a well-known police officer, and obviously a well-known offender. Madanm Chair, Komisyon, tou dimoun alekout, bonzour. Mon apel Martin Aglae e mon direkter ansarz en lakonpannyen sekirite dan pei. Sa ki'n arive yer, avek levidans Msye Roger Teremolji, i antyerman pe sali mon repitasyon e mon pe ofisyelman denons son bann mansonz, lalang e son bann lenformasyon ki pa fonde. Permet mwan konmanse par enform Seselwa ki mon'n ganny zis 10 minit pour aparet devan sa komisyon bomaten. Mon le konmans avek premyerman, alegasyon fer ki Msye Teremolji in dir ki mwan, ansanm avek David Pierre, nou ti enplike dan en ka vol lekipman kot Msye Gérard Waive. Les mwan etabli ki pour dir sa lensidan ti napa nanryen pour fer avek lapolis. Ler mon ti debout konman en kandida pour Lasanble Nasyonal avek parti PDM, dirize par Msye David Pierre, an 2011, pour La Digue ek bann zil pros, swivan ki nou ti perdi eleksyon, mon ti deside pour rantre dan lendistri sekirite. Alors, mon ti rantre an kontak avek Msye Gérard Waive pour provide nou avek serten lekipman lo en baz gratwi, kot nou pran e apre nou ava pey li. Unfortunately, sa batch lekipman ki nou ti pran ti annan en dele pour peyman lo la. E i normal pour en dimoun, ler ou annan en dele pour peyman, ou rod son larzan ki ou dwa li. Msye Waive, ki ti'n donn nou, ti napa de bwat lekipman. Mon krwar ti annan en pe taser, en pe minot, en pe tear gas, mon pa kapab mazinen konbyen. Alors, ti rod Excuse me, I'm just having, I can hardly hear you. It's like a whisper. I can't hear it. I'm sorry. Sorry, sir. Okay. Can you talk louder at all and see if I can hear you? You can continue and I'll read. He's writing in English. I'll read his notes. Bon, Msye Waive ti rantre an kontak avek Msye Terry Moolji, swivan sa ki mon konnen, pour ganny kontak avek nou, pour vin, avek mwan personnelman, pour rod sa bann lekipman ki nou ti'n purchase, ki nou ti'n pran, e pa ti ankor fer peyman. E ti Serzan Vanessa Anakoua, Kordgard Santral, ti rantre an kontak avek mwan, mon ti raport pour Kordgard Santral. Ariv laba, mon ti war Msye Terry Moolji, e i ti enform mwan ki Msye Waive pe dir mon retourn ek sa bann lekipman ouswa fer sa peyman. Sete la kot mwan, mon ti rantre an kontak atraver Msye Terry Moolji, mon ti demann li pour rantre an kontak avek Onorab Anbasader ozordi, David Pierre. Kot mon ti request Msye Pierre pour settle the payment e apre mwan mon ava rekouver avek li. Napa problenm. Mon ti ganny kite Kordgard Santral e Msye Pierre ti sort out the matter e apre midi mon ti al kot mwan. A okenn moman, mwan, Martin Aglae, mon annan okenn ka deal avek par Roger Terry Moolji. E i enportan pour Komisyon konnen ki Roger Terry Moolji i en dimoun ki napa kredibilite. Mon ti a plito kontan vwar li vin devan sa Komisyon e lalis son bann problenm, son bann, la mon pou prezant avek Komisyon. Sakenn enn. Depi 1977, mon pa ti ankor ne. I annan plizyer ka vol, se sa ki Roger Terry Moolji bezwen vin fer piblik. Stealing and entering into building, stealing, obtaining good by false pretense, stealing, insulting the modesty of a woman, unnatural offense, sodomi dan piblik, pilon, pour Seselwa konpran. Se sa ki Msye Terry Moolji bezwen vin dir ek sa Komisyon. E demann leskiz, demann pardon pour sa bann lakour ki'n kase an 77. E sa i swiv, i kontinyen. Diferan burglary, unlawful use of an unlawful vehicle, vol transpor dimoun. La la, laprev kredibilite Roger Terry Moolji. E apre i vin devan Komisyon, i dir Bondye lev lo son kote drwat, be foutou. E mwan, mon pe demann ek sa Komisyon, Enn fwa pour tou, se pour aret les sa bann dimoun vin gaspiy letan e resours. Zot letan ki presye. OK? La, lofans, Msye Trimulji zis kas lakaz dimoun, vole. E mwan, mon pe dir avek li, mon pe retir mon limilite, i kapab pourswiv mwan si i le. Roger Trimulji i en voler, i en sodomi, in pas son letan fer pilon dan prizon, kot in kontinyelman ganny kondannen. Eskize Bishop. Eskize, well, tou dimoun. Me koumsa i ete. E nou bezwen dir keksoz parey i ete. Se sa ki devret vin akont zot. I vini, i dir avek zot ki pour dir son portre ti ganny pibliye lo zournal Today in Seychelles. Kot dimoun ti call li, ti enform li ki pour dir i lo Today, i lo Facebook. I lalang, i en mansonz. Parfwa, konmdir Kreol, ou a bezwen fer desann son konson gete si i pa'n pous en lalang par la avek li. Nou pa'n zanmen, mwan anefe, Martin Aglae, nou pa'n zanmen pibliy okenn portre Roger Trimulji lo Today in Seychelles. Roger Trimulji ti enplike dan en ka vol, kot zot ti vol lor, lapolis ti pous zot, e nou konman en reporter, nou ti report lo la. Parey nou report lo nenport ka vol ki arive. Napa nanryen eksepsyon lo la. Nou, nou pa'n fer Roger, mwan Martin Aglae pa'n fer okenn Roger Trimulji perdi son louvraz. E mon krwar ler i vin devan sa komisyon ankor, zot bezwen fer sir i vin koz sa ki i konnen, i vin koz laverite. E obviously, zot pa konnen si i pe koz laverite, si i pe koz sa ki i konnen, be mon krwar zot bezwen be en pti pe pli cautious lo sa bann kalite temwen koumsa ki vin devan zot. Msye Trimulji napa okenn kredibilite, parey mon'n dir, mon repete, in pas son letan dan prizon, in pas son letan, la mon'n donn zot laprev, i la, dokimantasyon i la. Mon'n fer kopi pour sakenn ganny enn. In pas son letan an 77. E ou konnen kwa ki pli enteresan? Sa menm gouvernman ki Msye Trimulji i vin kritike isi. SPUP, Parti Lepep, SPPF e ozordi United Seychelles. Se sa menm gouvernman, sa menm prezidan, ki ler i ti fer sodomi an piblik ti donn li en gras an Oktob 78. Se Prezidan France Albert René ki ti larg li e donn li gras an Oktob 78. Ler i ti fer sodomi dan piblik, on the first page, nou ava war lo premye paz. Sa msye pe vin gat letan komisyon, vin sali non dimoun, vin sali repitasyon. E mwan, mon pa vin fer parey li pour zap ek mon tan, e mon vin koz lo lefe. Se sa ki mon'n vin eklersi devan komisyon, ki pour dir whatever statement fer par sa msye pa fonde, e mon ti a kontan, mon ti a kontan ki komisyon i deal avek li e i demann li pour ofer en apology. Madam Chair, Commissioners, se sa ki mon ti anvi fer Seselwa konnen, fer zot konnen ozordi bomaten, ki en sodomi pe pas son letan servi sa platform. En platform ki sipoze pe anmenn en process trankil, ki sipoze pe remedye serten sitiyasyon, i pe servi sa platform pour li vin fer sa ki dapre li, i pe rod latansyon. En boug ki, i parey en marmay, konmsi ou a krwar in aret tete depi 2 an, e i ankor pe santi loder tete. Me silvouple. I pe rod latansyon. Ki Msye Trimulji pe fer, i en attention seeker. E nou pa kapab les li vin servi sa platform pour li kontinyelman vin fer sa. So, mersi bokou. Se sa ki mon ti anvi fer konnen ozordi bomaten. E fodre espere sa bann kalite mannev i arete enn fwa pour tou, silvouple. Thank you, thank you. I mean, it's a difficult and terrible situation when we have people making allegations against someone who's sitting at home listening to them and then feeling very aggrieved. I appreciate what you've said. I mean, one thing, you know, I do note is that the offences stopped in 1986, according to this, and people can change. My plea is that these small disputes between people or these unfounded, unnecessary allegations stop being made before this commission, and that people start being kind and supportive to each other on Facebook. You know, and so to you, I hope that people are supportive and kind to you on Facebook after your presentation today, and we don't have those people that support Mr Terramoudji criticising you for exercising your right to reply to the allegations that were made. You know, and people that are making allegations must understand there is a consequence, because the allegation you're making against someone, that person has a right to respond to it. So you can't just make allegations without consequence. And I think you have set a good example demonstrating that today, and that might help people exercise more caution when they're giving evidence before us. Definitivman. So, ankor enn fwa, mersi bokou. Zis pour fer komanter, mon welcome kritik, mon pa bother kritik, nou respekte kritik, e nou bezwen, nou pou konnen en zour lekel ki pe fer Roger Terramoudji vin fer sa devan sa komisyon. OK? E en dernyen remark mon ti a kontan fer avan mon ale, pa bliye in demande pour son lanmen kote drwat ganny pran. E sa menm dimoun ozordi ki pe vin devan zot, ki pe dir avek zot, granmersi 15 lo 10, pa bliye ti lager avek Onorab Leader Lopozisyon, Msye Ramkalawan, se msye koudpwen pour koudpwen. E ti menase pour touy Onorab Ramkalawan. Ozordi i annan lodas vin koz 15 lo 10. Gouvernman pa bon. Anyway, mersi bokou. Mersi pour ekout mwan. E bonn kontinyasyon zot parkour. Thank you. Thank you. Pleasure. Mersi. My plea again, let's have National Be Nice to Each Other on Facebook Day. Please. Thank you. Thank you. Bye. Can you please call the next witness? Next witness is Mr. Wally Sinon. Unfortunately, he's still on the way, and we have Mr. Roger Mancienne now with us. Mr. Roger Mancienne? So repeat after me. I, I, Roger Mancienne, Roger Mancienne, swear that the evidence swear that the evidence I shall give I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. And nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you. Thank you. Probably. Thank you, Mr. Mancienne. Are you the same man that I spoke to on the phone? No? No. No, it was another one. Yeah. There's so many people with the same name. We have met and we have spoken. Yes, I do remember your face. So thank you very much for coming, and thank you for agreeing to give your evidence in open session. I think it's very important for the people of the Seychelles to know what's happening in this commission. We understand that you don't have a specific complaint. You would just like to give general evidence that you think would be helpful for the commission in meeting the objectives of its mandate. So we're very grateful to you for coming forward, and the floor is yours. Thank you. Thank you, Madam Chairman. With your permission, I will speak in Creole. Yeah. Anfen, mon a konmans avek en pti leksplikasyon. Mon ti'n propoze pour donn mon temwannyaz devan sa komisyon prive. E sa akoz mon rol piblik dan politik. Mon pa ti anvi donn personn lokazyon pour dir ki mon prezans ozordi se pour fer propagann politik. Me apre sa, plizyer dimoun, enkli mon fanmir, ti dir mwan ki sa i kapab lev plizyer kestyon ki mon pe vin dir, e i annan dimoun, en dimoun ti demann mwan ki sekre ki ou pe vin rakonte, ki skandal ou pe vin revele. Me i totalman lekontrer. Annefe, mon napa en zistwar dramatik pour vin rakonte. Me parey Madanm Chairman in dir, mon'n swazir kanmenm pour mwan vin fer en kontribisyon. Nou tou, parey tou dimoun, mon'n enpresyonnen par serten revelasyon ki'n ganny fer dan bann zour ki'n pase, e osi bokou touse par sitiasyon trazik oubyen difisil ki'n ganny dekrir isi avek Komisyon. Me kanmenm mon napa en zistwar osi dramatik ki sa bann, mon krwar i neseser pour anmenn en kontribisyon, e sa se en pe lo non en kantite dimoun ki pa pou vin devan isi. Mon lentansyon se fer mon temwannyaz pour Komisyon, pa telman, parey Madanm Chairman in dir, pa telman konman en konplent personnel, me konman en temwen, e pour mwan siport Komisyon lo bann size ki mon konnen i pou adrese. Mon anvi donn mon lenpresyon lo lafason ki lavi dimoun dan Sesel in ganny afekte par koudeta. Mon fer li pour met devan non selman, pa telman bann levennman ki'n arive, me lefe ki in annan lo dimoun pour bokou letan apre, e ki in kontinyen annan. E apard bann lenpak direk li menm, lenpak koudeta li menm, mon anvi fer sorti ki Sesel, konman en pei, in kontinyen soufer pour bokou letan apre. Mon oule fer sorti ki sa levennman in met retar dan devlopman nou pei e ki mannyer in en lobstak pour nou kree en nasyon for. E osi, i mon lentansyon koriz en pe serten bann remark ki'n ganny fer dan sa Komisyon, ki koudeta in anmenn en kantite keksoz ki dimoun in aplodi, e sa dan en fason pour zistifye sa levennman. Okontrer, mon krwar ki koudeta in met nou retar e nou ti annan bokou pli lwen ozordi si bann ki ti'n met zot lanmen ladan ti'n plito travay dan lalwa e dan lape. Ler koudeta ti arive, mon ti en zofisye dan Minister Ledikasyon avek bokou lespwar pour en karyer ki ti anmenn lakonplisman e ki ti a permet mwan al pli devan. Lavi ti ranpli avek loportinite. Mon osi krwar ki Seselwa an zeneral ti annan en santiman optimis ki Sesel pe antre dan lemonn konman en pei lib, kot ti napa diskord ki ti diviz nou popilasyon. Konman en zenn profesyonnel, mon ti ase angaze. Mon ti'n aktiv dan Teachers Union, enkli konman chairman pour plizyer lannen, e en manm dan Civil Servants Association. Toulede sa de lorganizasyon ti ganny ban apre koudeta, kareman kont drwa lasosyasyon e kont aksyon pour defann lentere travayer. Sa ki ti koz bokou domaz, sete pour lespri langazman dan sosyete sivil e partisipasyon dan lavi nasyonal ki'n met Sesel retar. E i pa zis bann lorganizasyon ki mwan mon ti enplike ladan, me plizyer lezot ki ti ganny fermen e ki pa ti nobou zwe zot rol dan pei. E sertennman, mon a dir, relevans bann lasosyasyon profesyonnel parey Union pa ankor ganny retournen. Dimoun i ankor annan en mank konfyans dan bann tel lasosyasyon, me dernyerman nou'n war en gro zefor pour remet sosyete sivil an plas e permet li zwe en rol relevan dan nou devlopman. E Pour mwan, parmi bann lenstitisyon ki ti ganny afekte par koudeta, ti sistenm ledikasyon li menm. Kontrerman avek sa ki Msye James Michel in vin dir, sistenm ledikasyon avan koudeta ti enn ki ti bon pour son letan. Nou ti annan de lekol segonder o nivo ki ti pe prodwir dimoun avek en ledikasyon siperyer e en kad profesyonnel ki ti kapab servi nou pei. I vre ki ti annan en problenm akse avek ledikasyon, e zanfan sorti dan fanmir pov ti annan en gran dezavantaz. Me sa ti pe sanze rapidman. Mon ti temwanny li. E avek en pe letan, i ti pou'n sanz konpletman. En serten dezavantaz pour fanmir pov, i reste toultan, menm si son konmela. Mon konnen ki ti annan plan pour en nouvo lekol segonder ki ti pou ogmant lakantite zanfan ki ti pou ganny en ledikasyon o nivo. Aksyon rezim apre koudeta ti detri en keksoz ki bon e dan mon lopinyon, i ti anmenn en bes standar ledikasyon ki'n kout nou bokou. E mon a fer menm remark pour servis piblik, kot ti annan en tradisyon lendepandans e profesyonnalizm ki ti ganny detri e ki nou pe sey retrouve ozordi. An Novanm 1979, egzakteman 40 an pase, mon ti ganny arete dan mon biro kot Minister Ledikasyon e mon ti ganny anmennen prizon Union Ville. Resepsyon dan prizon ti brital emosyonnelman, menm si ti napa vyolans fizik. De ou trwa lezot dimoun ti'n ganny arete an menm tan ek mwan, e nou ti ganny menase avek fizi, pouse e apiye kont miray, e avek bokou labi verbal. Mon ti dan en group plis ki 90 dimoun ki ti'n ganny arete. Ti napa okenn lyen komen antre nou. Ti en group ki ti'n ganny targete zis lo kapris politik. Serten deteni ti annan koneksyon politik konman siporter Msye Mancham, me laplipar ti sitwayen ordiner, parey nou dir, san pase politik. La, mon anvi note ki dimoun ki'n ganny afekte direkteman par vyolans oubyen anprizonnman i bokou plis ki sa ki pou paret devan komisyon. I annan ki'n mor, i annan ki viv aletranze, ki pa pe retournen, me an tou ka laplipar pa pou vini. Sa komisyon i la pour ekout bann ka ki ganny anmennen devan li. Me mon ti a kontan si nou pa oubliy lezot. Mon ti a kontan si komisyon i dokimant tou ka ki dan rikord piblik, parey sa 90 ki ti dan prizon ansanm avek mwan, bann lezot ki'n ganny arete dan lezot lenstans, menm si zot pa paret, e byensir, bann ka mor, mert e disparisyon, tou bann ka i devret ganny note dan mon lopinyon. Dan prizon li menm, nou ti anba sirveyans staff prizon, e sa pa ti telman menasan. Me bann gard arme ti dan larantre, e bann fanmir ki ti pe anmenn lenz oubyen lezot keksoz pour bann deteni ti ganny menase zot osi e abize verbalman. I annan enn ki ti kontan dir, la, si zot donn mwan lord, mon aroz zot tou. E en lenstans vreman travmatik pour bann fanmir inosan ki ti pe vin vizit bann deteni. Dire letan detansyon ti varye depi de trwa zour ziska plizyer mwan. Mwan menm mon ti la pour 5 semenn. Nou ti ganny anmennen pour enterogasyon Kordgard Santral, me sel bi ki mon ti kapab war, sete pour pous ou pour kit pei. Ti annan enn de kestyon lo lekel ki ou ti konnen oubyen kot ou ti ete tel zour, me san okenn bi spesifik. Pa ti zanmen annan okenn leksplikasyon akoz ou'n ganny arete e anprizonnen. Leksperyans prizon i enn ki imilyan menm si ou santi ou inosan. Ou realize ki ou anba kontrol lezot, ki nenport keksoz i kapab ariv ou, ou napa kontrol lo ou lavi. Me sa ka lanprizonnman pour Komisyon, mon konnen, i tous bann size parey vyolasyon laliberte endividyel, servi menas ek vyolans kont sivilyen, pa selman bann deteni, me zot fanmir osi. E laprev, se laplipar bann ki ti anndan ti kit pei apre pour legzil, legzil forse. La ankor, lapert pour pei in tre grav. En kantite bann ki ti ale, ti bann dimoun ki ti annan training, e en metye, en profesyon, e pa zis zot, me zot fanmir ti ale osi. E osi lezot dimoun ki ti santi ki zot kapab ganny menase zot osi. Annefe, ti en menas pour tou popilasyon, pour zot pran gard e pa pronons okenn obzeksyon politik e okenn obzeksyon avek sa ki ti pe arive dan pei an se moman. Konsekans mon larestasyon, byensir, se ki mon ti ganny dismiss dan Minister Ledikasyon. Alor, mon drwa travay ti ganny vyole, e pour en bon pe letan, mon pa ti kapab annan en lanplwa direk. Menm apre, ler mon ti pe travay pour en lakonpanni vwayaz, dan letan lenvazyon mersener, lakonpanni ki mon ti pe travay avek ti ganny dir par Minis Ladefans, ki ti Ogilvy Berlus alepok, ki mon pa ti devret pe ganny anplwaye. Alor, ankor enn fwa, mon ti bezwen kit en travay. Me apard anpes mwan ganny mon lavi, lefe lo ou moral, lo ou pozisyon dan lasosyete ti grav. Apre sa, byensir, ti annan bann restriksyon lo laktivite ekonomik ki ti met lobstak dan lavi bann dimoun ki ti'n ganny afekte. E byensir, mon pa pe koz zis pour mwan, i annan en kantite dimoun Sesel ki ti dan sa sitiyasyon. Enn bann fason ki sa bann levennman in annan lefe dirab e lonterm, se lo pansyon ki dimoun i kapab gannyen. De trwa lannen pase, ler mon ti pe rod mon pansyon, ki pansyon mon pou gannyen, mon ti ganny difikilte akoz mon ti napa okenn, mon ti napa en rikord lanplwa kontinyel. E mon fer sorti sa akoz mon konnen ki i annan lezot dimoun dan menm sitiyasyon, e i annan bann dimoun ki'n ale e ki dan bann lannen ki'n pase, konmela pe retourn dan pei pour refer zot lavi. E zot pe war zot anfas avek sa difikilte. Alor, mon ti a kontan si Komisyon i fer en rekomandasyon avek bann lotorite konsernen pour pran ka dan bann tel sirkonstans, akoz i ava en mannyer pour anmenn en pti mezir reparasyon pour serten. Dan bann lannen swivan apre arestasyon, mwan, parey lezot dimoun dan menm sitiyasyon, ti bezwen sibir bann aksyon malisye. Mon konnen mon telefonn ti ganny ekoute, e sa en zofisye lapolis ti konfirmen avek mwan. Ou ti osi ganny sirveye. Mon'n deza ganny dir non en dimoun ki ti'n ganny mete pour vey mwan. Be fransman, mon pa konnen si i ti fer en bon louvraz. Ti annan enn de lenstans loto enkoni ki pas obor nou lakaz aswar, e sa, evidaman, pour fer ou konpran pour dir ou ankor anba sirveyans, ankor anba lizye lotorite. E akoz tousala, ou santi ou, ou ti santi ou ki ou lavi ti toultan an danze. E ou ti bezwen restrikte ou mouvman. Ou evite sorti, e ou veye kot ou ale, e veye avek ki ou koze. Larestasyon, vreman, ti fer ou lennmi lepep. E sa term ti ganny servi souvan dan diskour ofisyel lo radyo. E sa, byensir, ti fer ou vwazen mefye ou, me ou osi ou ti dout dimoun ki ou ti konnen, fanmir, oubyen dimoun ki ou ti'n zanmi avek avan. Mon rapel personnelman, mon ti evite dir bonzour okenn dimoun premye. E mon ti toultan espere gete ki zot latitid, ki zot fer. E mon fanmir osi ti bezwen sibir viktimizasyon politik. An 1992, mon madanm ti ganny tire dan son pozisyon konman direktris Politeknik san okenn rezon profesyonnel. E kantmenm i ti ganny propoze en lot pos, ki ti klerman pour li en demosyon dan Minister Ledikasyon, i ti prefere sorti e aksepte lefe negativ lo son karyer e son lavenir. Nou ti osi ganny refize en loan lakaz kan ti annan bann scheme pour profesyonnel, e mon madanm ti bezwen sibir en repons ensiltan ler i ti al demande akoz. E pli tar, i ti ganny konpran ki sete akoz nou ti'n sipoze mal koz Msye Albert René. Me tousala ti zis viktimizasyon politik. Klima lafreyer e represyon ki ti okazyonnen par viktimizasyon politik dan lanplwa, dan biznes, konfiskasyon propriyete, lanprizonnman, legzil forse, mert e disparisyon, ti annan en lefe profon lo nou sosyete e nou nasyon. Kalite lavi dan Sesel ti'n degrade, dimoun ti mefye kanmarad e ti fer zizman personnel baze lo ki kote politik ou ti ete. Ti annan en pratik mansonz e kasyet laverite e osi en mank lenformasyon akoz zournal oubyen medya endepandan ti'n ban. E tousala en sitiasyon tris pour en pep e en pei. En pe sa bann keksoz ti kontinyen lontan apre parti inik, ziska dan lepok miltiparti. Mon aktivite prensipal apre retour miltiparti an 1992, sete pour pibliy en zournal ansanm avek Jean-François Ferrari, ki ti en par nou langazman dan politik lopozisyon. I pa ti ankor annan lekspresyon lib. Bokou keksoz ti kontinyen ganny fer dan kasyet e ti napa akse avek lenformasyon e menm blokaz okenn lenformasyon. Nou zournal ti sibir plizyer pourswit pour difamasyon par bann sef e bann zofisye politik pour bann ka ki ti relye avek tranzaksyon, lamazorite tranzaksyon lo propriyete piblik. E se sa menm sa bann ka ki ozordi pe ganny fer sorti e pe ganny note konman bann ka koripsyon ki nou bezwen korize e drese pour lavenir. E byensir, sa bann ka difamasyon ti en fardo lour, vreman, ki pa ti permet ou kapab regard lavi avek okenn sans liberte. Zidisyer ti ankor dan mindset parti inik e pa ti enterese defann drwa liberte lekspresyon, me plito protez sa ki o pouvwar. Mon ti ganny met dan kaso enn de fwa apre sa, konman mon aktivite, swa dan politik oubyen konman zournalis. Enn fwa mon ti pe tir portre gard ki ti pe atak meeting piblik Parti Demokratik, Mont Fleuri. En lot fwa ti an relasyon avek rasanbleman le 3 Oktob 2006, kot devan Lasanble Nasyonal. En lot fwa avan Avan miltiparti menm, mwan avek Jean-François, nou ti ganny arete dan en biro pe ekrir en papye, papye underground. Alor mon obzekte fortman bann largiman avanse dan sa komisyon par bann ansyen zofisye parey Delors Ernesta e James Michel. Largiman ki bokou dimoun ti aplodi koudeta akoz i ti retir serten lenzistis, i ti retir sistenm klas, e i ti permet bokou fanmir Seselwa ganny ledikasyon, pansyon, lakaz, ensidswit. Tousala i gonaz. I zis perpetyasyon mit koudeta konman liberasyon, kan i ti egzakteman lekontrer. En kantite dimoun ti kontinyen krwar ki se Albert René e koudeta ki ti'n donn zot tou sa ki zot annan, senpleman akoz zot ti ganny dir sa zour apre zour. Pour mwan, kestyon ki souleve pour sa bann politisyen, se akfer i ti neseser en koudeta e vyolans e represyon ki ti swiv pour fer okenn sa bann keksoz ki zot in mansyonnen. Nanryen dan sa ki zot pe dir pa zistifye mert dimoun inosan e tou bann krim, aksyon ilegal e abi drwa imen ki ti arive. Annefe, sa ki zot pe dir konman politisyen, se ki zot ti telman feb moralman e telman fay dan zot konviksyon politik ki zot pe dir zot pa ti pou kapab akonplir sa bann keksoz san servi vyolans, lafreyer e represyon. Mon fer menm remark lo prosperite ekonomik ki zot pretann dir i rezilta koudeta, kan i egzakteman lekontrer. Annefe, parti inik ti anmenn nou pre avek en kolaps ekonomik. En pep i batir prosperite ekonomik kan zot ganny permet travay dan laliberte e respe pour zot drwa. Lazistis i ganny asire ler i annan lalwa ki aplik pour sa ki gouvernen e sa ki ganny gouvernen, pa letan serten i pran lalwa dan zot lanmen e pran lalwa otaz. Sa se leson ki mon espere Komisyon i a ranforsi pour nou pep ek nou pei. Mersi bokou. Thank you very much for your overview. I must say, you know, people do believe, there are people that seriously do believe that they benefited from the system. I mean, sometimes when I go out, people tell me that, you know, that they benefited from it. They benefited from the system. Many of them benefited in ways they should not have benefited. We have seen many cases of that kind. In other ways, people benefited from the state in a way that they could have benefited without the coup d'etat. I'm not saying that people did not benefit and that there hasn't been progress. There hasn't been progress, but there has been progress despite the effect of the coup d'etat. Yeah, and there could have been more progress. Absolutely. Because one thing I've noticed as an outsider is that self-sufficiency, you know, people have an expectation that everything would be done for them, right? So there was, you rely on the government, or if you need something, you go to the president. And the sort of spirit of, you know, innovation has been sort of damaged a bit. That's sort of how I see things, you know, it's sort of, people don't take, entrepreneurial skills are not valued. There's not a, you know, that sort of thing. It could be a much more vibrant society. Well, part of the foundation for this is that for a long time people were not sure of their rights and believed that anything that they needed to do needed to have the personal favor of someone in authority. And this is only changed when people realize that they have rights and that the law and institutions exist to protect these rights and that they do not need to depend on personal favors. Yeah, personal, yeah, that system of personal favors was very entrenched. We've had a lot of, well, evidence that, you know, and if you're not with them, right, you're not getting any personal favors. You're left outside or, you know, pushed aside or forced out of the country, which is a pretty terrible thing to happen to anybody, I think, to be forced out of their own country. Absolutely. I'm very happy that you have the occasion to learn so much. I know, in a short period, right? I mean, it's much more than I expected, I must say, a very complicated, but a very, I mean, and the fact that in 1993, what we've seen is there wasn't a big change, really, you know, because the mindset did not change. People, you know, maybe there was attempts to, well, there was more freedom, but the public service, you know, I think Marie-Thérèse, you raised this yesterday, was so politicized. Yes. You know, and it seems to us that it's still. Yes. Well, one of the struggles from the onset of multi-party in 1993 is to change the conditions in which political thinking was trapped. Institutions like the SBC, for example, perpetuated continually the propaganda of the party in power. And that didn't change for a number of years. The Electoral Commission, in my mind, was basically untrustworthy. And we are still unsure of many things in regards to elections that happened over that period. And the other institutions of government were simply used to perpetuate the party in power, the civil service, state resources, and so on. So it is, although, yes, there was a choice, and you could even claim that elections was free because you could defy all these obstacles. But people were not free in their minds, and certainly there was a lot of undue influence on their political decisions. Yeah, I mean, you can't just give people their freedom and expect them to be free, right? It's a process of, you know, coming out of something that you've been in, especially when there was such a climate of fear. Well, one aspect of how people have said things that had changed and they gained quite a bit, people who've come forward here on a number of occasions, was about the land issue, that land which had belonged originally to a few relatively big landowners were acquired and then shared amongst people. What do you think about that? Well, the point I made is that none of this was impossible without the coup. If you're a politician and you have a political program, you work towards what you believe, no matter how insurmountable the problem seems to be. No matter what your political agenda, there is a way to work for it in peace and according to the law. And I will point out that Mr. René, the author of the coup, was prime minister at this time, at the time of the coup, and therefore well placed in a position to influence the development that could ensue. He was well placed to influence the lawmaking process. He was well placed to influence all the instances of government. And I permit myself to thinking, if he had only waited for another election, he could have had power. It was not so much these things, these objectives, that was the purpose of the coup d'État. It was the objective of total control over the population and, historically, I can say, engendered by the socialist mindset that had permeated the world over and had been transmitted to emerging nations like Seychelles. We saw the same developments in Africa and some of the same kind of political behavior. So there is a reason my main argument is that none of this justified what happened in our country, and none of these objectives were impossible with political will and hard work and sincerity. Good morning, Mr. Mancienne. I think you are right, because in those days, Tanzania, with Julius Nyerere, was moving towards a very tough socialism. Didier Ratsiraka in Madagascar was also implementing the same type of socialism. Mauritius, with the coming of MMM, with Paul Bérenger, and here with Albert René, and there was a movement of the non-aligned people. They were all trying to find a solution for the betterment, inverted commas, of the people. So during this movement, all these nations have tried to sort of to bring radical changes for the betterment of the populations. But we have seen that all through history, most of them failed because the way they did the approach to bring a better life to the society was sort of forced on the people. But I think in those days, this is, to my understanding, why nations like France, England, sort of supported the coup, because that was the trend in the world. And this is what also happened, unfortunately, here in the Seychelles. Yeah, well, let's not engage in a political discussion about geopolitics, but sometimes there are very petty interests. I am convinced, and I was in education, the French supported the coup simply for the reason of turning Seychelles into a francophone country. I think they made pretty clear their intentions. It was something petty on which to decide the fate of the nation. But also, with these countries, they always respond to the powers that be. We've had diplomats come here during the one-party state when the worst atrocities were going on, and they were not able to speak out against it simply because they needed to keep good relations with the government of Seychelles. Perhaps they would say not to allow it to slip into the orbit of the Soviet Union at that time or other. But these things were decided on much pettier reasons, for much pettier reasons than we generally give them credit for. At the same time, Mr. Mancienne, from what we have been hearing from those who would support the coup, most probably, if Mr. René would have waited for a year or two, he would probably be elected to be the next president. But what we have been told here, the land or the properties of Seychelles belong to around 50 big families in the Seychelles. And would you say that if President France Albert René was elected, there would have been a policy of land distribution, bearing in mind that that happened also in Zimbabwe, in South Africa, where the distribution of land was always a very, very big issue for the population. Yes. Nothing, even such a problem as monopolistic land ownership, is insurmountable with political will. It could have been done. And I would say, what permits one class, that is an underclass, to rise and rise to equality is economic opportunity. The government's responsibility was to create conditions for economic opportunity, and that comes mostly from education. Education is the liberator. Education creates people who are prepared to engage in economic activity and who are innovative. And an educated people would have changed whatever situation existed in the country, because simply they would have had the power to do it. And land, these landowners, they had land, but if they had nothing else, they would have not survived economically. They would have been forced to sell their land piece by piece and so on, unless they themselves undertook a process to engage in activity, economic activity that would have kept them economic. That's possible too. But it could also easily have happened that an educated population would have risen and would have changed the picture of land ownership in Seychelles in very meaningful ways. Besides, I'm not totally buy this argument that the seizure of land and so on was all based on equal, fair distribution to those who did not have. I mean, some landowners did not have their land touched at all, and some large ones at that. So it was a very partial, and it was just permeated with political considerations. If you were a political opponent, your property was likely to be seized. If you were not, it would be protected. So this is why I don't buy any of this argument that even the land issue justified the coup d'État and the actions that came afterwards. I agree with you. I think we all agree. I mean, the gross violations of human rights are not justifiable on any level at all. Lot pti pwen final, e mon a dir an Kreol, lo sa kestyon economic opportunity, en lot largiman sete, well, sa mouvman ver socialism, sete pour donn dimoun plis loportinite akoz sistenm kapitalis pa ti donn dimoun sifizaman loportinite ekonomik akoz i ti tant pour ankouraz bann ki deza annan plis larzan. Ankor, alor, lo sa kestyon, si popilasyon ti vin pli edike, alor zot ti a kapab anmenn sa bann sanzman de tout fason, me sistenm kapitalis sipoze pa ti pou ede. Malerezman, ler sistenm sosyalis ti ganny swiv an prensip avek nasyonalizasyon lendistri, enkli lendistri lotel, sa sistenm ti anmenn Sesel preski lo bor fayit. E ti pe totalman degrengole. E se senpleman akoz nou'n sanze a tan. E mon ti a dir, sistenm ekonomik ki nou pe dir konmela, i pa baze lo sistenm, lo bann prensip sosyalis, i baze lo bann sistenm ki kapitalis i rekonnet. Me byensir, mon a dir ki nou bezwen en sistenm ekonomik ki balanse. Ou pa kapab les kapitalizm fer tou sa ki i le fer. Nou bezwen en sistenm kot i annan mezir e kot i annan limit ki permet byennet popilasyon zeneral ganny rekonnet e ganny servi. E nou, an 2008, ankor enn fwa, nou ti pre pour fayit. E sa pa akoz sistenm sosyalis, me akoz linefikasite gouvernman. Gouvernman ti totalman enkapab dan management, balance of payments, foreign exchange, revenue and so on. E sa sete akoz en gro par lekonomi ti dan lanmen gouvernman li menm, atraver bann sosyete paraetatik e bann lezot keksoz ki ti kontrole, bann regilasyon ti konnen. Nou ti evit lafayit, tou senpleman akoz nou ti sanz direksyon a sa lepok. I vre ki sete gouvernman Msye Albert René menm ki ti sanze, me nou'n prospere, non pa akoz sa sistenm ki koudeta ti kree, me akoz nou'n met li de kote e erezman nou'n pran en lot larout. Mon annan en pwen ki mon ti a kontan ganny ou lopinyon lo la. Ou ti en zofisye dan ledikasyon. Ou'n dir nou ledikasyon i sa rekwizit ki pou fer progre ekonomik arive avek tou kous popilasyon. Me selman apre koudeta, kot nou ti annan, avan koudeta, nou ti annan en ledikasyon ki ti baze prensipalman lo Angle epi Franse. Mon rapel ler nou ti kolez, si nou ti koz Kreol, nou ti ganny signum. Apre koudeta, ti sanze, ti vin Kreol. Apre sa 40 an ki'n pase, eski ou krwar pour dir en sanzman pour baz nou ledikasyon lo Kreol ti en bon sanzman? An prensip, i ti neseser pour fer en serten baz nou ledikasyon baze lo Kreol. Mwan, mon ti toutafe an faver entrodwir Kreol konman en lalang pour konmans aprann lir ek ekrir ladan. Akoz dan mon formasyon profesyonnel, mon persyade pour dir lalang maternel i lalang ki permet en zanfan, permet aprann sa zouti lir ek ekrir pli fasilman e san travma. E sa ki ti arive avek Kreol, se ki i ti ganny forse lo popilasyon, e sirtou forse lo kad ansenyan. Ler i ti ganny mete, bokou dimoun ti kont sa prensip, tou senpleman akoz zot pa ti'n ganny byen enforme lo ki mannyer i marse e ki son bi ti kapab ete. Mwan, pour mwan, sa sitiasyon i montre ou kote ou kapab al mal ler ou adopte en metod otoriter ki ou pa pran konsantman dimoun an konsekans. Avek konsantman popilasyon, avek konprenezon lo ki mannyer Kreol ti kapab ganny servi byen dan ledikasyon, pa pour ranplas Angle ek Franse, me senpleman pour ed devlopman marmay dan lir ek ekrir, e apre pour aprann Angle, Franse e bann lezot size bokou pli fasilman, popilasyon ti a'n kapab aksepte. E mon menm komanter mon a fer avek lo NYS. NYS, en sistenm servis nasyonal pour zenn a en serten letan, a en serten peryod dan zot lavi, i en keksoz ki kapab mars tre byen e ki kapab dan lentere en pei. Ki arive selman ler ou fors en popilasyon pour adopte en sistenm ki ou'n aprann dan en pei deor, Cuba a lenstans, e ou fors li lo en popilasyon kont serten konprenezon, kont serten prensip ki zot tenir. Par egzanp, larelizyon. Ou tir marmay dan lakour, ou met zot dan en kan, e zot pa ganny posibilite al legliz kont konviksyon bokou paran. E evidaman, ou ganny problenm ki ou popilasyon pa aksepte sa sanzman ki ou anvi fer. Tou sa bann sanzman, i ti'n kapab mars pli byen dan en sitiasyon liberte e konsantman. Byensir, si i arive ki ou war pou dir paran, popilasyon, ansenyan pa pou aksepte en keksoz totalman, ou bezwen large. Akoz ou pe fer sa pour zot, ou pa pe fer sa pour ou. Me i ti ou devwar pour sey rod sa konsantman premye e pour fer sa bann sanzman dan en sitiasyon kot dimoun i santi lib e zot par dan sa ki pe ariv zot. Sorry, en long repons pour en pti kestyon. Non, non, mersi, mon byen kontan. Selman pour klarifikasyon, Msye Mancienne, letan bokou dimoun ti pe ganny arete, letan osi ou'n ganny met dan prizon, Msye Chow ti pe dir ki li ti pe print en leaflet, e ki bann dimoun dan gouvernman ti pe ganny problenm pour gete kot sa lasours sa leaflet la ti sorti. Letan ou koz papye underground, eski ti annan koneksyon avek sa leaflet la oubyen li ti konpletman separe? Mon pa tro sir ki leaflet Msye Chow ti pe koz lo la. Me sitiasyon an se moman, ti annan leaflet ki ti sorti deor. Ti ganny anvoye par fax. E a en serten moman, bann konpanyi ti ganny dir vey zot fax byen, e zot napa drwa resevwar okenn keksoz ilegal lo fax, si zot gannyen, zot bezwen donn lapolis en pe. Me selman osi lokalman, ti annan en zefor pour servi sa mwayen pour relev santiman politik dan lapopilasyon. E sa mouvman underground ti fer en leaflet. E mon koleg Wavel Ramkalawan ti enn ki ti pran par ladan. E ensi osi ki Jean-François Ferrari. E ti annan serten leaflet ki ti ganny prodwi lokalman. Ki Msye Chow ti pe fer, sa mon pa tro konnen. Parski Msye Kilindo fer alizyon sa zournal la, li ti pe fer distribisyon osi. Wi. Wi, i annan en kantite lensidan vreman komik, en pe otour sa bann soz. Mon rapel en vye pret, mon dir, en pret katolik ase aze, ki ti pran serten sa bann papye e i ti kit lo bus stop dan en landrwa, e en zour dimoun ti war li, e son sekre ti ganny dekouver. Me i annan en pe lenstans ase komik otour sa bann laktivite. Bonzour, Msye Mancienne. Je vous supporte un peu l'argument pédagogique avec la langue nationale. Akoz dimoun pou dir, me Jacques, wi, en dimoun travay dan ledikasyon, 40 an laba, i promot lansennyman. So, mon bezwen donn en pti pwen pedagozik, en pe osi syantifik. Mon toutafe dakor avek ou, akoz la Konstitisyon Sesel, dan son premye parti, i dir trwa lalang nasyonal, kreol, angle, franse. E mon dakor ler ou dir i enportan ki en zanfan, dapre bann resers syantifik dan lemonn, i aprann dan son lalang maternel. I enportan. Mentnan, kestyon i, dan bokou pei, ki metod ganny servi? I annan osi formasyon bann ansenyan. I annan osi bann dokiman ki ganny prodwi pour siport sa lansennyman. So, mon dakor, mon siport sa, ou largiman, se yes. Kestyon i pa avek en lalang, me en langaz ganny servi, se ki metodolozi pedagozik ganny servi, ki training ganny servi pour bann ansenyan, i tre enportan, e osi ki ou prodwi pour siport ou lansennyman. Si mon pa kredib, Msye Jacques i laba, dan komisyon, i sipoze ledikasyon, i travay la depi 40 an, i pa dir okenn kontribisyon. Sa ki mon bezwen zis azoute ki mon siport ou pozisyon. Mersi. Mersi. Thank you so much for coming today and doing so in public session. It was very interesting to listen to you. And I think we all agree with you that nothing justified the gross human rights violations and the suppression of freedom that came with the coup d'etat. But I think you've also made, you know, rebuffed any of the justifications that have been put forward and were tried to be presented by some of us today. So thank you very much. We don't have any more questions for you unless you have questions for us. No, I thank you very much. Thank you. We really appreciate it when people come forward, give us information that we need to know. So thank you so much. Thank you. Thank you. Mersi. Have a nice weekend. Thank you. Can you please call the next witness? Mr. Wally Sino. He's here, yes? Okay. Thank you. But he missed it, right? So we took him first. So now we're back to him and then we'll be her. Yeah. Yeah. But he'll be very quick. It's just to just, it's like the guy yesterday, right? It's all about the, we can't get anyone to say that it's in prison for 8 months. The ranks here, because they're not all the same, right? Yes. Mwan. Mwan. Wally Sinon. Wally Sinon. Mon fer serman. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Rienki laverite. Rienki laverite. Ki Bondye i a ed. Ki Bondye i a ed. Thank you very much, Mr. Sinon, for appearing before the Commission today. The Commission asked you to come before it as a witness, a potential witness, in case 007, Anglin Labiche. During his evidence before the Commission, Mr. Labiche gave evidence of having been imprisoned for a period of 8 months and 5 days while an investigation was being undertaken by the police with respect to his alleged involvement in the growing of drugs at Barbaron. And Mr. Labiche claims that you were imprisoned with him during that period. The Commission has not been able to find any documentary evidence to say that he was in prison for 8 months. So we're wondering whether you can corroborate that for the Commission. Yes. Thank you. Alor, Msye Sinon, Komisyon in met devan pour dir ki mon apele isi devan Komisyon ozordi konman en temwen, sa i dan ka 007, Angelin Labiche. E pour vin donn levidans, Msye Labiche in fer resorti pour dir ki ti'n ganny met dan prizon pour 8 mwan, 5 zour, e sa se apre ki lapolis ti pe fer lanket dan en ka kiltivasyon drog ki ti pe fer Barbaron. E in dir pour dir ki ou osi ou ti ek li dan prizon a sa letan. Sa ki Komisyon pe met devan ou, se ki napa okenn levidans ki montre ki vreman Msye Labiche a sa letan ti dan prizon pour 8 mwan, 5 zour. E lefe ki in mansyonn sa bann dimoun parey ou ki ti ek li, Komisyon pe gete si i annan posibilite ki ou kapab kolabor son levidans pour dir ki ou ti avek li dan prizon, si ou ti ek li, si ou pa ti ek li, bann detay parey in dir pour dir ki zot ti dan prizon ansanm pour 8 mwan, 5 zour. Eski ou annan okenn lenformasyon lo la? Wi, mon rapel, Msye Labiche, wi, ti deza dan kaso ansanm ek nou. Nou ti Barbaron. Mwan, mon ti lo en lot case, lo en lot sarz. Me i ti ganny anprizon, i ti ganny mete dan kaso ek nou, me i pa ti ankor ganny fini anprizonnen. Pandan konbyen letan? Egzakteman, mon pa pou kapab dir ou konbyen letan. Selman i annan en pe letan i ti la dan kaso ek nou. Ou konbyen letan ou ti? Mwan? Wi. Mon ti kondann, mon ti deza pe fer lofans ki mon ti ganny ki mon ti dan kaso. Mon ti dan en pe letan avan li dan kaso. E i ti vin zwenn nou, epi li in ale, in kit nou la dan kaso. Ah, ok. Ou an tou, konbyen letan ou'n reste? Mon'n fer plis ki petet en 9 mwan. Mon'n fer. I ti vin zwenn ou, epi i ti al avan ou? Yes. Sa i vedir pa'n fer 9 mwan li? Mon pa konnen egzakteman. Kekfwa i ti'n dan kaso lo farm, ler legzil ansanm, epi letan in ganny transfer anba kot nou, mon pa konnen si tousala pe koz ansanm. Ok. Zot kaso koman ti ete, Barbarons? Ti en kaso normal oubyen pli pti oubyen en gran kaso, ki mannyer i ete? Well, nou kaso, nou ti kapab dormi. Nou ti kapab dormi. Wi. En dimoun oubyen plizyer dimoun? Well, ti annan apepre sis nou dan kaso sa bann letan. Dan menm? Non, non, i en sel gran building, me selman i annan diferan sel, wi. I annan zis en dimoun dan en sel. Ti ouver. Ti ouver, nou ti met nou matla kot nou ti oule. Oh, ok. Selman nou baro deor, ki ou pou sorti deor, sa i atake. I parey konmsi ou annan en lasanm, parey sa, wi, i annan kou met ou matla. Sakenn son konpartman, si ou le pran dan ou konpartman, sa i depan lo ou. Oubyen si ou le met dan koridor. Okay. Bonzour, Msye Sinon. Ok, ou'n fer 9 mwan laba. E petet Msye Angelin ti zwenn zot apre in al avan ou. Dan pe koze, pa'n deza dir ou akoz ti ganny anprizonnen? Wi, nou ti okouran pour dir zafer ti annan, sepa, ti pe dir li in plant drog. Ah, ok, ok. Akoz li ki ti pe ansarz kot bef. Ah, li ti ansarz kot bef. Li ki ti pe ansarz kot bef, e dapre ki mon konpran, mon pa'n trouve. Dapre mon konpran, bann dimoun in trouv fimye bef pe ganny plante avek sa drog. Ok, ok, ok. Me nou pa konnen pour ki. Wi, non, dapre sa ou tande, ok, ok. Mersi byen. Well, I think he can't confirm. Letan ou ti dan kaso, Msye Labiche ti vin zwenn ou, eski ou ti, letan li in kit ou, ou ti konnen kot li in ale? Non. Ou pa ti konnen, sepa li in al Kogard Santral oubyen dan lot kan, ou pa ti okouran? Non. So he didn't say, "Bye, I'm being released now"? No? Non. No. I pa ti dir zot orevwar, i pe ale, in ganny large la. Okay. Ler ou ti konmans ou santans dan kaso, ou ti deza dan larme ou? Wi, mon ti prive dan larme. An prive, ok. Depi kan ou ti konmans, 78, non? Ou ti dan larme oubyen 85, 87? Wi, mon annan mon bann dokiman dan file ek zot, mon pa mazin egzakteman. Ok, mon krwar 87 ou ti dan larme. Wi, mon ti'n deza fini sermante. 87. Wi. Mersi. Me, Msye Sinon, eski plant drog i en keksoz ki ti'n arive avan dan sa landrwa, dan sa kan kot zot ti pe travay? Si in deza arive avan? Wi, wi. Non, pa'n zanmen deza ganny arive Barbarons. Ok. So sa konmsi ti en premye lenstans ki... Wi, wi. Sa pa, i ti ankor Staff Sergeant Labiche ki ti dekouver, dapre mon konpran, sa plantasyon. Ok. Are we done? He can't cooperate. Finished? Yeah. Okay. Thank you very much, Mr. Sinon. We don't have any more questions for you, unless you have a question for us. No. No? Thank you very much for coming. We really appreciate it. Have a nice weekend. Thank you. Can you call the next witness, please? See, I'm I'm quite happy not to have a break. I'm quite happy not to have a break, but we will adjourn now and we will return at 11 a.m. for our next witness. Thank you. All rise. Yeah. All rise.